American mungdan Washington DC mare daju, RFA Jinghpaw Nsen hkap tau hkalum la ga ai. Dai ni Hkristu jahnen 2023 July shata 17, Palungai jahpawt shiga lamang hpe ngai Lahpai Nawng Din nit na tam lu na re law. Ndai bat shiga lamang hta, gasat gala majan kaba wa ai majaw, nawku hpung masha ni sadi maja let nga na matu, Laiza buga galup hpung kaw nna sadi jaw ndau dat ai shiga hte, laksan mang ing gaw, KIO ginjaw majan a majaw, Sam Hpunggi jawng hta e hprawng yen nga ai Loi Mawk Yang kahtawng masha ni a yak hkak jam jau ai lam hte seng nna, alak mi san shaga ai lam na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO ginjaw Laiza grup yin gasat gala majan ni kaba wa nga ten, nawku hpung masha ni sadi maja let nga na matu, Laiza buga galup hpung kaw nna, July 15 ya shani ndau ai lam galaw ai re. Laknak kaba hkrat hpang wa sai majaw, shingbyi na kaduk hte shim lum ai shara ni hkyen lajang da na matu hte, masha hpawng de ai lam hte shinggan pru shang ai lam ni hpe sadi sahka lu na matu ndau tawn ai re. Bai nna mung, machyi na manmaw lam tingnyang byin nga ai majan ni aten ladaw galu wa mai ai hte, majan sharaw hkrawn wa chye ai hpe dum chye nna, malu masha ni hkyen da na matu mung nawku hpung shadum da ai re. Ya byin nga ai majan hte seng nna, nawku hpung a 2024 lusha gam akyu hpyi ai lamang hpe, July 10 ya sana hkying 6 kaw nna, hpang jahpawt hkying 6 du hkra galaw wa sai re. Tsawra ai nu wa jinghpaw ni e, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO ginjaw ginra kata gasat boi laja wa ai majaw, machyi na manmaw lam Loi Mawk Yang kahtawng masha ni gaw, ni nawn ai Sam Hpunggi jawng hta e hprawng yen shingbyi nga ai re. Loi Mawk Yang gaw Nmawk myu ni kata nga ai re. Hpyen yen htinggaw 42, masha 128 gaw, lai wa sai bat July 15 ya shani nau ntsa ai, Mansai mare Hpunggi jawng de hprawng yen ra ai lam tsun ai re. Ndai lang hte rai yang, lahkawng lang, ningdaw bai tinang hte seng ai nawku hpung de n re ai sha, hpa majaw Hpunggi jawng hta e hprawng yen ra ai kun? Hpyen yen ni hpe karum tum nga ai ap nawng shara nawm langai ndai zawn tsun ai re. Praw matsat ya shani le, shanhte hpung sat ai, gara de wa machyu yang mai na kun, shanhte wa manmaw de machyu mayu hku rai nga. Machyu mayu yang he let hkan ai baw hpung, KBC ni mung, KBC Catholic ni mung, Catholic ni hpe shanhte hpung sat na masa sa, shanhte hpe i lam madun hpaji jaw ai let hkan ai mu ani hta a ne re hte le, e yu wa rit wa tau la na hpa nya nga, hpawt si ni mung kadai nga jang hpe, nau chya taw re ani hta sa raw myu wu la lu maya raw. Ya ten, shanhte kaning re ai karum tum ra kadawn nga ai kun, hpyen yen langai ndai zawn tsun ai re. Lung gaw ya ndai malu masha ndai ni rai nga, ndai sut zawn re, panyap zawn re, bawp ni mung ra taw ga rai nga law. Ningdaw kalang bai Jinghpaw mung dinghku majan byin hpang wa ai, 2021 ning hta e, Loi Mawk Yang kahtawng masha ni shim lum ai shara de hprawng yen yu sai re. Loi Mawk Yang zawn, Dunghkung kahtawng masha ni yawng mung, nambat lahkawng lang hpyen hprawng hprawng ra ai hta, ya ten, manmaw teng lahkawng lawk hta e du nga sai lam chye lu ai re. Ndai kahtawng lahkawng hpe hprawng yen na matu, KIO ni sadi jaw matsun ai lam ni nga ai hpe, kahtawng masha ni tsun ai re. Ya ndai July shata praw kaw nna, KIO ginjaw ginra Laiza mare hte ni ai, Namsan Yang mare de, Myen hpyen kawngsi dap ni hpyen n-gun jat let shamu shapawt ai lam galaw wa ai re. Dai re ai majaw, KIO dap ni hte shani shagu ngu nna gasat gala majan ni byin wa ai re. Majan a majaw, Namsan Yang mare masha 1000 jan mung, ningdaw lahkawng lang bai hprawng yen nga sai rai nga ai re. Ndai bat shiga lamang ndai kaw hpungdim dat sai, RFA kamdan la yawng hpe grai chyeju dum ga ai. Tsawra ai nu wa jinghpaw ni yawng, ngwipyaw kabu gara ai chyeju ni hte hpring tsawm nga mu ga law.